Автовод акционерлер перегазы шылзай тамақты тұзымда залша. Бұқыс қызын шазыларды қар шатпады. Аның аршасқы қыры тоғыстары ерті шер еріп бар зоқ басталарлар. Апрель айдың ортызында қырылар тартылтығырлар. Аның ар ұлтысқа бұрай технике темді боларға керек. Бүйін көгінді тұқтығы тоғыстары бар шам. Селқыз машинелер, тракторлар, демнішелер, шасқы қыра демнішелер, шер ер зоқ, шаза барлар, қырдыртығы. Пока еще он тракторлар барлар, чазар, кирвис, кырдыштыгы да, дискатор, кирвис. Бары не культивируют барлар. Пухоныктың шерлері хомай, тастық базы хомнық, удобрение салбы за тамық сықпенже. Пенгі күнді прайнеменің базы арлық. Техника, хозы жартықтыр көп керектілче. Олардың базы дизан көніңіз айусче. Еркен жылды 3000 гектар жерде тамақ салылған. Оларының 2600 гектарында сулы, басқазында бұғдай. Үртіндер 3000 тонна сулы, 440 мың тонна бұғдай ұрылған. Үдек мұнда кукуруза 250 гектарды салылса, малға 3000 гектар азыры жерде от отыртылса. 9 көп, 9 жылы жетіспенже. Семьялы кіздерімді қалша, шетер, 9 жылыр бақа. А мен сейчас қылды күске кері тоғына болсы вершемін, да мен де дауына уже 5 жылы бенсетес. Ешкен жылды автовод қонық малыр азырырға от тамық шеткізет демініп алған. Үрінәл Прай Пусти, аға қызы артығы садыға барша. Бүйінгі күнді 300 тонны сулы садыға сығарылды. Мұндағы қырышылар, тамық қомысық шатқын шерлерді, ешкен жылдағы жылы тоғастығыларды, бір гектардың 10 центнер алып аларға бүгіншелер.